Mak. Kau yang maling kan? Dak ado tikungan tu ado. Kalau kau dak mau ngaku, kami perpanjang ni. Ngaku be, kalau iya. Kalau dak kau ngaku, aku perpanjang di. Kalau tidak, panjang cerita. Kita bekawan, tapi kalau kayak gini caranya kau tak menghargai kami juga, berarti. Kan? Hah? Kau maling kembang tu kan? Tidak, ini tikungan bawah tu, apa itu? Bukan itu kembangnyo. Kau tikungan bawah tu rumah aku, kau tahu rumah aku. Aku dak mau panjang lebar. Ya dak? Kalau kau macam ini, aku nak lapor polisi, orang yang memberatkan kau, kagek sebanyak orang yang ada tu ngelapor. Yang pernah hilang semua kembang bakal lapor. Ini lah, tengok lah dewek lah, akunya, ya Allah. Dak, jangan anu, di CCTV tu nampak kau kembang, kembang aku. Ini ada dak? Ada ini CCTV ni. Oh, ini aku ni sudah ke kantor, ke polsek ni, masih cuma nak. Ha, semalam kau dapat ni. Ado kau bawa kembang besak tu ado tu. Ha, ni jalan kau ni, Dik. Ha, ni kau ni, ha, ha. Oh, jangan nak bohong. Ado dak aku bawa kembang, tengok lah, ya Allah, kamu ni, ya Allah. Kalau idak, aku memang kembang. Kita stop gini, nah. Kita stop. Aku punya barang bukti untuk melapor. Iya. Ha, dak apa-apa, polsek ya? Apa-apa lah, dak apa-apa. Oke. Sudah.